Buongiorno. Buongiorno. Ita ddi nant a fostei? Raffaella detta Licca. Est originaria da Biddasorris? Sì, sì, nata a Biddasorris, domiciliata a Biddasorris. E cant'annus tenit? Sono dal 27, 79, fatus. So cantu fait otanta. A settembre. Eh, nci 'olit pagu. Ascurtit, tzia Licca, nosu s'ant nau ca fostei fait sa mexina de sa 'ucca maba. Ita consistit custa custa mexina? It'est? Ma deu non ddu sciu su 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 nomini, sa mexina Ita de sa fait? 'ucca maba Nant No fait nisciuna Sa cosa. genti ca benit innoi ca nat ca tenit. E imui non dd'at torrau mancu a benni poita ca custa genti non ci creint medas e no e poi deu puru segundu sa mexina sa mexina chi fatzu deu pentzu ca però issus benint volentieri si ddas fai Ma sa mexina cumenti est sa mexina chi fatzu deu? Certu. Ddu sciis? No, no ddu sciu però chi chi si ddu nat. Imui per esempiu custa est sa 'ucca 'e su pipiu, no, de pipiu o siat mannu, poita dd'apu fatu genti manna puru, a Maria Litera dd'ia fata custus annus e fait, custa est sa 'ucca 'e su pipiu, ci fait aici E basta, po tres bortas. E depit benni tres diis. E cioè La saliva, la saliva. Fostei spudat in sa 'ucca 'e su pipiu e pagu pagu dda spudat pagu pagu in sa 'ucca 'e su pipiu, aici o de cussu mannu. Saliva e alitu. E basta, s'atra cosa mi morit. Po cant'ortas si ddu fait? Tre giorni e cumenti megat si dda fait tre bortas e cumenti megat si dda fait. Si dda fait tre bortas? Tre bortas sa dì sotto e totu, no? E tre dis in seguito. E a fostei chi si dd'at chi si dd'at imparau? E a mei dd'iant nau is prus mannus de mei Ma non m'arregordu, eh fia pitica. E cantu ia a tenni ia candu set'ot'annus candu m'iant imparau custa chi mi dd'iant nau, ma chi mi dd'iat nau fiant is prus mannus de mei. Ma non funt totus, funt cussas chi nascint dopu chi est mortu su babbu. Ascurtit, eh. Apu nau, su pipiu chi chi dd'at a nasci a issa, dda podit fai. Ah, est berus. Tando s'agatat su babbu, dopu chi fait mannu podit fai custu E a fostei si dd'iant nau ca ca sigumenti fostei fiat chentza babbu, cioè su babbu no dd'at connotu prima nasci, ant nau ca fostei dda podiat fai. E custa traditzioni est una traditzioni di annus e annus. Eh certu, prima Ca durat. prima de dd'essi fata deu puru, poita candu dd'ant nau a mei 'olit nai ca Ca ci fiat prima. Ma a chi si chi si dd'at imparada fostei fiat u'antra femina chi no at connotu su babbu etotu. Eh bah non ddu sciu, non ddu sciu poita Castia de setant'annus, custu puntu tengiu setantanoi, poni. Non si nd'arregordat. E chi mi dd'iat nau no, iant essi is parentis mius etotu o o atra genti, non ddu sciu. Ascurtit, tzia Lica, e candu candu beniat genti po si fai fai sa mexina a sa 'ucca maba, prima, poita ormai at nau ca no benit giai prus nisciunus poita sa genti no creit prus, candu beniant e sa candu fiat 'ucca maba sanant dopu tres diis sanant. E invece candu no fiat candu no fiat 'ucca maba. E fiat atra cosa. Insaras tocat a andai a su dotori e su dotori si narat de beniri. Ma fostei. Ma mancu scoviant ca dda portant poita is dotoris non ci creint. Ascurtit, ma fostei dda arreconnosciat candu unu teniat sa 'ucca maba? E insoma. Cumenti si fait custa maladia? Ita sa genti candu beniat a innoi po si fai sa mexina ita teniat? Fiat giai prenu de custa cosa. Bolluchedda, no? Bolluchedda pitichininia, sa crosta dura, là, totu sa 'ucca, totu su pau, sa lingua, totu. E beniant prus piticheddus o prus mannus, o genti manna? Mannus e piticus. Mannus e piticus. E mai. Ma deu magari ddu nai ita ddi nant puru, dd'apu passau fintzas a bois. A i bois? E ddi est fiat sanau cussa no? A de cussu ah est berus de Eugeniu Sciola ca cussu fiat acanta 'e morri cussu. Fiat crocau, fiat mortu in terra candu fiat andada cussu cussu boi. Su boi? Eh. E poi Sa dì etotu si ndi fiat strantaxau, mi dd'iant nau issus etotu, no là, no su boi at nau m'est sanendu. E fostei a su boi si dd'at fata cumenti ddus fadeus a is cristianus, uguali. Infati deu no fia mancu andau, però ca non m'at mai cussu boi, deu no andu. Eh, ma nc'est dd'acapiu, dd'acapiu a maus e ia a is corrus, a unu logu dd'iat acapiau. E iant nau ca si fiat riprendiu dopu una dì a totu, subitu, dopu una dì a totu, apu cumprendiu. Sa de tres dis no teniat prus nudda, fiat andada e no teniat prus nudda. Apu cumprendiu. E cuddu chi sa sanat fiat curendi cun d'unu professori, sa vida de su maresciallu. Su maresciallu Chessa. Chessa, cussu puru si fiat a proi. Piedru Piticu fiat. Ascurtit tzia Lecca, ci funt per esempiu personas ca tenint, cioè sa 'ucca maba però ndi tenint pagu o nc'est genti ca est gravi sa cosa. Sanat a su propriu sa 'ucca maba. Sanat a su propriu. E cumenti candu sa cosa si fait si fait gravi, ita ti sussedit in bucca? Oltre a custa pibisieddas. A nai ca depit andai a su dotori, poita ca no est sa 'ucca maba. Ma fait puru crosta, bessit sangu. Crosta bianca. Crosta bianca. E bessit sangui. E candu m'at pigau meda. Ma ca chi sa mabi pigada meda, chi chi 'ucca maba sanat a su propriu. Certu. Ma ddu nau cumenti fiat cussa pipia, ma là chi fessit a dda pregontai a Lalla ddu nau. Ascurtit, ma sa genti chi beniat a innoi a si fai fai sa mexia a sa 'ucca maba, fiant totus mabaus, no est chi benessit genti puru po curiosidadi, po bi. No, non beniant mai po curiosidadi. Nci fiant is chi non crediant ma no beniant po curiosidadi. E custa cosa, custa mexinas tipu custa de sa 'ucca maba, custa de sa mexina a s'ogu, totu custas cosas, no est ca prima fessit bida beni beni da sa cresia custa. No, is dotoris non nci creint tutora, non nci creint. E is preidis ci creint? No, no creu, boh. Fostei est pratica de cresia, andat a cresia? Meda meda, sempri in cresia, sempri in s'asilu. E fostei mai si dd'at imainau a su preidi ca ca fadiat custa mexina a sa 'ucca maba? No, no si dd'at imainau. E dda, fostei dd'at fata po po tanti annus, est immoi ca no dda fait prus. Però chi. Parit ca s'urtima fiat Maria Litera chi fiat coiada, gei dda connoscit Maria Litera. Gei dda connosciu. Ma ascurti pagu pagu. Però cussa dopu mi dd'iat nau ca non fiat sanada, ca non si megàt de ddi fai fiat sanada, ma teniat atera cosa issa, fiat atera cosa. Apu cumprendiu. Eh ma no custa mexina non si fait cun preghieras, cun Deu no apu nau mai nudda, no preghiera senza nudda. Mai. A fostei non si dd'ant insegnada, cioè. No. Dd'ant insegnau sceti custa custa pratica da. Oratzionis narant cun ateras maladias e cosas, no nudda, po custu non nci nd'est oratzioni. Non nci nd'est oratzioni. No. Cumprendiu. Aspetta un attimo. Allora. Ascurtit, tzia Lecca, fostei m'at nau primas ca s'acostat su pipiu a sa 'ucca. E ddu respirat aintru e diat. E su pipiu ita respirat aintru? No, Non ddu cumprendit su pipiu ita respirat, dd'abarrat in buca. E fostei s'acostat meda meda, ddu spudat e dopu, ma nc'est, nci funt orarius ca deu depu, chi unu depit benni po fai, po fai custa. Ma bastat chi non siat a merì, a E poi, poita a mangianu? Poita ca seu a digiunu. 'Olit nai ca, 'olit nai ca ci srebit, srebit ca vostei siat a digiunu, aici chi est? Vostei non depit papai. Non depit papai. No, su pipiu non ddi fait nudda, o mannu siat chi, ma chi est mannu est mellus a non papai. Custu est cumenti 'olint issus, ma cumenti po mei no. E quindi vostei dda fait a mangianu propriu poita no at papau e cioè chi deu per esempiu de si ddu fatzu fai vostei a sorpresa no ddu podit fai a no? Poita no? Chi deu ddi portu su pipiu immoi vostei mica ddu podit fai? No no no. A cras a mangianu. Ascurtit, atra atra mexina puru at imparau da fai, mexina curatzionis e Ascurtit, e cun a mangianu po totus is tres diis ddas fait, sempri a mangianu e sempri a digiunu depit essi vostei, sempri, po custas tres diis. Cioè non si podit bufai mancu su caffè e lati, nudda. E at imparau a fai sceti custa da. Deu non dd'apu imparau, poita chi no chi est cuddu scopu, cioè chi siat orfana candu. E ma a vostei cancunu si dd'at a depi nai ca issa ddu. Mi dd'iant nau ma non m'arregordu. E chi fiat, mi dd'iat nau. Fiant is prus mannas de mei chi ddu sciiant ca ca custa magia beniat a dda fai e fadiat beni cussa 'ucca maba, però chi dda fait u' ateru non non ddi ballit, Certu. non ddi sanat. Cumprendo. Quindi atra. Forse si nd'arregodat de cancu contu de de cancunu ca magari fiat fiat sanau in presenza mancai de genti chi no crede chi no crediat. Eh chi ddu narat. No si nd'arregodat mancai chi at fostei at sanau cancunu mancai ananti a su dotori o. No, issus si nd'arrint. Si nd'arrint? Infati deu, custu at essi dus annus, tres annus, apu passau su fogu 'e Sant'Antoni e seu andada a che cussu picioccu a mi biri cumenti mi dd'at fata puru no E sicchè candu seu andada non m'est passau, po is primu dis ma depit sfogai ancora e candu seu deu però no abarru prus abarru chi su dottori mi narat calincuna cosa. Infatti m'iat domandau a su dermatologu si narat. Si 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 si. E at nau ca fiat trigau a andai puru e ddu portà deu poita non nci dd'at giai passau aintru, at nau custu fogu. E poi ita chi depia nai, non m'arregordu beni, non mi nd'arregordu beni ita chi m'at nau. Ah eccu, m'iat pregontau su dotori nostru de familia e chi fia andada a custus logus chi faint sa maxia, poita ca duncas at nau chi benit a innoi at nau non ddi 'ongiu nudda. E apu nau no, non seu andada a nisciunu logu, inveci fia andada. Non mi nd'iat donau mexina, non m'iat mandau mancu a visita. Poita non ci creint, non ci creint. E a issa, a fostei non dd'est mai capitau de fai sa mexina sa 'ucca maba ananti a cancu dotori o cancu. E ananti a unu dotori e issu si fiat acostau a sa porta de sa camera chi fiat crocau cudd'omini e fadiat sa conca E sa. Una 'orta est arriendusindi, poita bivestus in bixinau, no tenestus cunfiantza, apu nau est arriendusindi po una parola, arregodisindi apu nau ca cun mei sanat ma cun fostei no. Ma ca deu fia stata ofendiu, non mi importat nudda. Poita ca non ci non ci crediant fiant ofendendu issus a mimi. Certu. E sanau fiat custu picioccu? No, non mi parit atra cosa, fiat mortu, no, fiat un'omini beciu. Apu cumprendiu. Sceti chi ddi narant Gennaru Serra. Babbu Biatu Serra. E apu cumprendiu. Ma chi bellu. E e invece fostei da sa da su fogu 'e Sant'Antoi non non fiat non fiat non fiat sanada. Chi ddu portu ancora in giru. E da cantu ddu tenit? E ddu andendi in tres annus. Andendi in tres annus. Ma ita si ita Mi fiat sparèssiu, però m'at lassau is cicatricis, mannas a a limeta, duas limetas mannas aici pariant. Ma fostei candu est andada a si fai sa mexia a su fogu, ci crediat ca podiat sanai? E madonna, cussu ci crediat. Po cussu podiat sanai e ci crediat. E invece no est sanada. Mi dd'at allebiau, si, però no. Ma ita est, in Bidda Sorris etotu ca faint sa mexia a su fogu 'e Sant'Antoni, o no? Eh, su fillu de Pedru Gea, passadore. Cioè cussa bennidi. Ma ascurtidi, ma chi fostei no est sanada cun cun cussa mexia chi dd'at fatu. No, m'iant donau sa mexia me in s'uspidali. Ma mancu cun sa mexia de s'uspidali est sanada. A s'oncologicu. A s'oncologicu, ma mancu cun cun sa mexia chi dd'ant donau a s'uspidali est sanada fostei? No, perfettamenti no, poita ma su dottori miu mi dd'iat nau. E ita dd'iat nau? At nau ca lassat residus. Est una maladia ca durat in su tempus, aici? Passat e ci passat annus e annus. Ascurtit, fostei su fogu 'e Sant'Antoi innui s'est svilupau de prus? I daboris, innui ddus tenit? In In dogna logu, a mei mi No, totu, ti increscit sempri, no no fait a toccai, e madonna. No fait, e infati est abruxau. E mi nd'est passau da innoi aici. Ananti. S'est fremau innoi, fatu fatu mi mi pigat, però mi passat subitu, no est chi. Cumprendo. Ascurtit, tzia Lica, ma sa custa sa 'oca maba ita est una maladia contagiosa? No. No est contagiosa. E poita benit? Fostei ddu scit? No, non ddu sciu. Non ddu scit poita benit. Ma fut ma ca ddu nat su dotori, ma non ndi nant de custas cosas. E fostei non ddu scit poita poita benit custa 'oca. Ita est una specie 'e fungu est? Una specie 'e cosa aici. Una specie 'e cosa aici. Però. Propriu u nomini non ndi sciu ita est. Però no no infettat. Diaici no. No infettat is atrus pipius. Poita ndi sciu chi dus pipieddus si basant aici po ddu ddu infettat a s'atru chi est sanu. No, no infettat, però est sempri mellus candu funt de custas cosas chi fatzint de mancu de ddus acostai acanta is pipius. Certu, cumprendo. E quindi fostei m'at nau ca no at imparau mancu a fai nisciuna atra mexina? No, no mi dd'iant imparau poita si bit ca no. Ah, ascurtit, fostei dd'est mai capitau. Pensi che chi at essi stetiu custu chi dd'iat bogau a pillu. E fostei dd'est mai capitau de andai a si fai sa mexina a s'ogu? E deu gei mi dd'iant fatu una 'orta e che fia acanta a mi morri, naràt mama, poita ca che fiat a iscoradura, poita candu fiat a iscoradura moriat. E m'iant fatu sa mexina e gei gei mi fia torrada in essiri. Naràt chi fiat puru chi a Peppucciu cussu idraulicu ddu connoscis, Peppucciu ita ddi nant? Peppucciu. Su nonnu de cussu. Ei ei no ma no su cussu est su frade Anguidda. De Peppucciu. Su frade, biviat acanta su consorziu mi paret. Naràt mama ca ca fiat cussu, su nonnu de cussu fiat a carru e deu a marolla a marolla ia disigiau passai a carru, mama mi nci seit a a segus de su carru e cudd'omini anche m'iat castiau, m'iat e poi iat nau ddu sciat ca pigàt ogu. E chi si dd'iat fata sa. Isettàt sa giòbia chi non ddi fadiant moriat. Chi si dd'iat fata. Chi si dd'iat fata sa mexia a s'ogu, si nd'arregordat? No, custu non mi dd'arregordu. Si nd'arregordat. Crara Atzori. No, non m'arregordu. Non si nd'arregordat. Poita ca fia pitichedda. Fia pitichedda, no? Meda e custu dd'ia intendiu da mama eo, mi. Cumprendiu. Però chi mi dd'iat fata non m'arregordu. Eh ma prima nci ndi fiat meda, sai chi ddu fadiant custa maxia. Sa mexia de s'ogu? Eh. Ah no, ca si furriant is pupillas, narant. Eh, ddis pigat cumenti una tacula. Eh, fortzis si nd'arregordat de candu dd'ant pigada di ogu o fiat tropu pitica po si No, fia nd'arregodai? pitica, fia pitica, ia tenniu annu e mesu, fia pitichedda. E invece a vostè dd'est mai capitau chi potessit is fillus fillus suus a ddi fai sa mexia a s'ogu o. E fia stetia andada calincuna 'orta però non m'arregordu. Loreta. Fia andada, non mi nd'arregordu. Non si nd'arregordat? Non mi nd'arregordu. Mancai chi a is fillus de vostei mancai ddus ant pigau di ogu o. Narant ca ddis pigant ogu candu fiant bellus, ma fiant bellus e lègius. Fiat solu de su chi ddu pigàt su malu. Ferma, Va bene. ferma. Intzandus, tzia Lica, nosu dd'arringratziaus po sa testimoniantza chi s'at donau. Doveri. E chi mancai vostei si nd'arregordat de calincuna cosa, si ddu nai aici dda dda podeus registrai e e abarrat cumenti a traditzioni. Va beni? Gratzie, arrivederci. Niente, arrivederci. Funt circaus a pari e si funt unius, si funt sciusciaus. Custu fiat sa fami dd'at, là.